escuchan. Hola gente de YouTube, bueno, del video. ¿Cómo están? Estamos aquí con Chuchi. ¿Ah? Pues gente, esto me Hola gente de YouTube, esto no es es hack. hack, es un bug que descubrimos hace como una hora. Hace, Por eso tenemos esos 700.000 aproximadamente una hora, no es un hack. Para nada, tenemos una infinita para nada. Este es un bug que lo descargué por Happy Mac, pero Happy lo Mac. que estamos haciendo en este momento no es hack. No es hack, Nos es un vayan a bug. reportar, es un bug. Así que repórtenlo. Yay. Mire, el bug consiste en esto, poder saltar más alto, más alto. Y inténtalo ustedes, me dejan en los comentarios Inténtalo si se ustedes. puede, si es que si ustedes lo logran hacer, es porque no es un bug. Es porque es un bug, y si no es porque Happy Mode 3 hack. Y que es obvio que Happy Mode 3 aquí. No, Happy Mode 3 mod de monedas ilimitadas, cosas ilimitadas. No de volar, como está haciendo el PvP. Miau. Francesco Virgolini, fiau. Ah, y ahora cuando mueras o pierdas van a ver la cantidad Francesco de llaves que hemos gastado para poder Miau. Hemos gastado un poco de llaves, aproximadamente unas 5.000. más de 30.000 llaves. No, exagerado. Ya está más. Como 5.000. No, 5.000 no. Más. Bueno, más de 5.000 llaves. aproximadamente. Tenemos que grabar, creo que dejamos de grabar. Un minuto de 3 minutos. O sea, un minuto de 3 minutos. Una grabación de 3 minutos es corto. Comparado a otra que son de 14.000. Bueno, 14.000 no. 14 minutos. Esto es un directo. Bueno, yo tengo un Motorola y se va a grabar directo. Claro, tú sí sabes. ¿En dónde? ¿Pero en dónde? ¿Directos en dónde? ¿De qué? ¿De Free Fire? Vamos por el Free Fire y después de lo que sea. De Subway Sur, de lo que sea, gente, ya saben. Síganme en mi YouTube. Daru Villegas. No, es bueno, aquí sí, suscríbanse y denle like a todos los videos. Y suscríbanse a mi YouTube, que es el Mechanic, se llama. Se puede decir que significa mecánico, pero no significa, o sea, nada, solo suscríbanse a mi canal. Mechanic. Mentira. Y aparece un Goku de fondo. ¿Quieres otaku? ¿Algún problema? Otaku. De malo. Miau. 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 Y como ven, pues, yo soy un poco pro, la verdad. Entonces por eso hago tantas cosas como esta. Mira cómo huele, mira. Y ahora planeo. ¿Ustedes cuánto hacen esto, gente? O sea, ¿saben? Cuando descubran El bug. Cuando descubran el bug, háganlo, graben sus videos y tengan suscripciones y todo. Así como nosotros. Ya tenemos ¿cuántos suscriptores? uno. No, pues Ningún suscriptores, por eso queremos más. Como mínimo debe alcanzar, no, debe alcanzar la meta de likes. Y la meta de like es de un
la meta de suscriptores de un suscriptor. ¿Saben? Nosotros somos humildes, gente, no somos como... No voy a decir Somos nada. como Donato. No voy a decir nada. Como No. Donato. No, Donato pide Que su pide video. 500.000 Pero likes. cállese, hermano. Que pide 500.000 likes. Te van a bañar por andar de decir cosas así. Donato es una rara. Pero igual. Que Barbie le metió cacho. ¡Erda, Donato! Y Donato ve el video, ¿te imaginas? No va, te imaginas. No creo, pero ajá. Es bueno soñar. Soñar nunca ha sido malo. Así que, gente, sueñen. Y en grande. Y suscríbanse. Y ayúdenme a alcanzar los suscriptores. Los suscriptores y los likes. Usted sabe que eso no es difícil. No es nada difícil. Nada más el video, suscríbete. Nosotros somos humildes. ¡Oye, no! ¡Ay! Abre pelado. Dios mío, ahora viene un peladito molestando a nosotros aquí. No, bueno, pues sí, gente. Mi primo aproximadamente tiene un hermano que molesta mucho y se llama Juan David. Ahora mismo nos está echando todas las almohadas donde estamos nosotros. Te voy a joder. ¿Dónde estoy? En el cielo. Vaya, tú tienes diciembre. El brujo. ¡Wow! ¡Descubriste el mundo! Obvio. Y como ven, yo soy un niño youtuber nosotros somos dos niños que quieren alcanzar un sueño de tener varios suscriptores Como uno. como Auronplay o los youtubers famosos que hay por todo internet. Y como ven, nos vemos el anuncio. No, yo no quiero ver anuncios. Toca verse el anuncio, ¿no? A no ser que debemos de jugar. Pero nos vamos a quitar. Como ven, pues mi primo está viendo el anuncio porque yo perdí, ahora le toca a él jugar. Ah, no, ya ahorita voy a perder automáticamente. Voy a ver. Y de la X. ¿Dónde está la Ahí está. Wow, no me Viste que sí, ¿verdad? Bueno, y gente, como ven, somos unos pros. Ahí ahora mismo está jugando mi primo. Y él está haciendo mi técnica. Igualada de ¿Qué pasa? es mi técnica aquí. ¡Ah, papá! ¡Papá! ¡No! ¿Cómo escuché? Bueno, como ven, pues una puntuación de 800.000, 2.000 monedas. Espérate. ¿De qué puesto quedamos de primero? Y como ven, quedamos de primer puesto ¡Juan en David! el mundo. En el mundo, sí. Soy famoso. Como ven, pues nosotros, la mayoría era la persona que había hecho más puntos era 50.000. Pero nosotros hicimos 800.000. Somos muy pro. Entonces, tenemos el récord. Ya saben, no es publicidad pagada, pero les recomiendo que descarguen Subway Surf por Happy Mood. Y hasta la próxima. Y hacen el book que nosotros hicimos, así que Y chao. hasta la próxima. Chao.